Бастакы нүөмэрдээх Убайаан библиотекатын салаатыгар нэдиэлэҕэ биирдэ тэҥҥэ ааҕыы көрсүһүүлэрэ тэриллэллэр. Оҕону сахалыы ааҕыы эйгэтигэр уһуйар сыаллаах көрсүһүүлэри Сайдыс эдэр ийэлэр түмсүүлэрэ көҕүлээн тэрийэн ыытар. Тылбытын харыстаан, оҕолору үөрэтэн, дьэ, хайда иитэрбитин кэпсэтэбит, ол бу мероприятие ыытабыт. Уонна буллаҕына бу үрүннээн оттон бу Оҕолор билиҥҥи кэмҥэ YouTube көрөллөрбүт да, аха, биллэн турар, онтон сахалыы наһаа үчүгэй кэпсэппэттэр. Оннооҕор ыраах дэриэбинэлэргэ биирдэ да нууччалары да көрбөтөхтөр, ол да буоллар нууччалыы кэпсэтэллэрбит да. Аха, онто били уус-уран тылыҥын отой даҕаны умнан баран эрэбит. Аха, ол кыһалҕаттан биһиги оттон бу субуота аайы ийэлэр буоламмыт, оҕолору кытта мустабыт уонна сахалыы кинигэ ааҕабыт. Аха, кинилэр кыра саастарыттан истэ үөрэнниннэр. Аха, Тоҕо диэтэххинэ, бу олус суолталаах биһиги санаабытыгар. Дьэрикээн ойуулаах сахалыы остуоруйалары, кинигэлэри эдэркээн ийэлэр кырачааннарга ааҕан кэпсээн биэрэллэр. Холобур, кырачаан Лёва икки сааһын ааспыт, нууччалыы хайысхалаах Аленушка оҕо уһуйаанын иитиллээччитэ. Ийэтэ Надежда Капустина кэпсииринэн дьиэ кэргэттэригэр хас да омук төрүттэрдээхтэр. Ол эрэн сахалыы төрүт тылбытын умнубакка, кыраларыттан оҕолорбутугар үөрэтэбит диэн этэр. Эһээлээхпит, ата национальныһа молдаван буолан кини эмиэ нууччалыы эрэ хаҥарар буоллаачы. Прокраланыттан бэйэбит тылбыт эрэми киллэрэн, үөрэтэн да, оттон тукалар болар оттон хахалы историялар буоллаачы. Туох боростой тыллары үөрэтээһин да, кыыллары, били кыроҕо туохха тардыһар буоллаачы в основном били предметный нууччалыы эттэххэ да. Шакабын. Биги хахалы хаҥалыктаппат. Хахабынан кэн тутар. Убайаннааҕы бастакы нүөмэрдээх библиотека салаата уонна Сайдыс ийэлэр түмсүүлэрэ былааннара киэҥ. Сахалыы ааҕыы эйгэтин тэрийиигэ, оҕону төрүт эйгэҕэ иитиигэ уонна да үгүс бырайыактары олоххо киллэрэр санаалаахтар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.